«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Девочка. Ҡыҙ. 11-летняя девочка. 11 йәшлек ҡыҙ. 11-летняя девочка. 11 йәшлек ҡыҙ. В Уфе 11-летняя девочка играла с собакой на крыше девятиэтажного дома. Өфөлә 11 йәшлек ҡыҙ туғыҙ ҡатлы өйҙөң башында эт менән уйнаған. В Уфе 11-летняя девочка играла с собакой на крыше девятиэтажного дома. Өфөлә 11 йәшлек ҡыҙ туғыҙ ҡатлы өйҙөң башында эт менән уйнаған. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».